yɛn ka̱ŋ ma kanɛ i̱ kueth yɛn ɛn ɛ wut a cieŋ mu thilɛ mi ŋäcɛ. Ji̱n gat wec puɔc di na kueth kaman ji̱n puɔ̱ny. Di na kueth. Ti thoŋ di kuɛth a. Gat wec puɔc puɔ̱nydu la ji̱n gat wec puɔc tëë thoŋ di kuɛth raan a täämɛ mi di liŋ i̱ ci gat wec puɔc raan kueth ca dee kueth ji̱. Mëë ci ben ɛ ni kä a ɣöö ni ci ŋu bɛ lɛl ken bɛ riŋ jɔk. Ɛŋu nyɔk ji̱ kɛ luc jɔk kɛ gat wec puɔc. Ci rɔ loc tɛɛt i̱ la riŋ raar kui̱c ɛmɛ cikɛ riŋ kä nuääri cikɛ riŋ kä ja̱a̱ŋ cikɛ riŋ kä jɔk cikɛ riŋ ni kui̱c ɛmɛ jɛn ta̱a̱du. Ci rik ɛ tɛɛt. An ta̱a̱ kɛ gat raar ɛmɛ nööŋä duac ɛmɛ ciɛ lan ruac mi thap thap mi di̱i̱t. Ka̱ŋ ma kan ram mi bi ɛ guëër ram mi wec ɛ guëër. Kɔn te nɛy kɛ buɔ̱m kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w kɔ te ni nɛy kɛ yio̱w thilɛ yɛ yio̱w. Kɔn te nɛy kɛ yio̱w thilɛ nɛy kɛ a thop. Yio̱w ti kɛ yio̱w ka̱ŋ ma kanɛ ka̱ŋ ma kanɛ bi nɛy support kä ram mi wi̱i̱ wä guëër mi wi̱i̱ wä nyieny ji̱ bi nyieny ji̱ mi go̱o̱r ɛ ko̱r kɛ yi̱. Ka̱ŋ ma kanɛ ɛ White Army ciɛ dec ɛn ni dec kɛ ŋuɛ̈tni Nuɔ̱ɔ̱r community. Ti luäŋ nɛni gaatkɔ ti ci nyieny kɛ kumɛ cikɛ nɛɛkun cikɛ ci kumɛ dun. Ɛn tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ, ɛn tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ. Mi ji̱ ram la raan a ɣöö thom ni yio̱o̱k a ɣöö.